Tervitus, olen Rait Puust ja selles videos ma jätkan silla viadukti modelleerimist või täpsemalt öeldes siis informatsiooni ülekandmise näitega. Eelnevas videos ma eksportisin InfraWorks tarkvarast seal tehtud silla viadukti IMX formaati ja panin selle desktopi peale Exports nimelisse kataloogi, andsin nimetuse ehitada tee ja faili laiend on siin siis IMX, mis moodi see InfraWorks hetkel selle info välja saadab. Ja nüüd juba käivitan Autodesk Revit tarkvara, mida saab kasutada silla ja dukti täpsemaks modelleerimiseks. Laiemas plaanis muidugi Autodesk Revitit kasutatakse hoonete, konstruktsioonide, eriosade modelleerimiseks samamoodi. Kui tarkvara on käivitunud, siis kõigepealt tervitab meid tarkvara üldine töölaud, kust on võimalik kiirelt ligi pääseda varasemalt tehtud failidele, projektidele, aga meie keskendume siin siis hetkel olulistele aspektidele, kuidas ma saan nüüd selle IMX faili siia Revitisse. Esimese asjana ma pean looma uue projekti. Ma näen, et mul on siin Models sektsioon ja Families sektsioon. Models sektsioonis klikin New. Nii nagu ka paljudes teistes tarkvarades varasemalt oleme rääkinud Autodesk Civil 3D-st. Nii ka siin Autodesk Revit tarkvaras iga uus projekt baseerub mingil mallil. Ja need mallid kannavad nimetust ingliskeeles siis template ja need mallid defineerivad üksjagu asju. Näiteks ühikute süsteemi, näiteks selle, mis moodi komponente objekte kuvatakse ja nii edasi. Meie siit võtame hetkel näiteks structural template. Seejärel veendun, et create new oleks project, ehk siis ma ei hakka tegema hetkel uut malli, mida ma saaksin teha, selleks, et edaspidi oleks mul lihtsam töötada, et ma ei kasutaks sellisel juhul neid standardseid malli enam vaid kasutaksin oma enda tehtud modifitseeritud malli juba, aga hetkel siis project ja klikin OK. Autodesk Revit tarkvara kasutajaliides avaneb terviklikult ja need põhi kasutajaliidese elementid on siin siis põhi modelleerimise alase, valge alasi. Need väikesed plönnid näitavad lihtsalt seda, et mis suunast, mis ilmakaarest ma enda mudelit vaataksin praegu siis pealt vaates. Ja seda näitab ka see kirja siin üleval, et ma olen hetkel vaikimisi just kui level 2 vaates või level 2 kõrgusel. Nüüd need erinevad kõrguse tasapinnad pannakse paika projekti, ütleme siis browseris, project browser, mis on siin ka lahti. Siin on võimalik siis ette defineerida see struktuur, mis tasanditel näiteks ma soovin modelleerida, millised erinevad vaated on mul koheselt kätte saadavad, selleks, et oleks kiiremini võimalik redigeerimisi teostada. Siia hiljem tulevad ka kõik võimalikud väljavõtted, näiteks spetsifikatsioonid, tabelid, aga ka näiteks paberilehtede ettevalmistused. Teine oluline kasutajaliides element on properties, mis näitab meile valitud objekti kohta siis olulist infot. Ja ikka neid kasutajaliidese elemente saab ümber tõsta vasakule paremale või panna nad siia hõljuma või hoopis teisele ekraanile nihutada, aga olulisem võibolla on siis teada, et kust neid võib leida, kust saab need sisse välja lülitada. Kui ma liigun siin üleval ribapaanil viewpaanile ja omakorda võtan user interface, siis ma näen, et nii project browser on hetkel linnukesega varustatud, kui ka siis properties on linnukesega varustatud. Kui ma paneksin need ristist kinni, siis ma tean, kust kohast ma nad võin uuesti üles leida. Autodesk Revit tarkvara, nagu sai mainida, võimaldab meil modelleerida nii arhitektuuri, konstruktsiooni kui ka eri osasid ja need töövahendid on seetõttu ära jagatud erinevatele paanidele. Samas, erinevate liidestuste jaoks on siin ka üks paan add-ins. Ja siit ma leian nüüd omaette töövahendite grupp, mis on just mõeldud InfraWorks tarkvarast, näiteks konstruktsiooni info ületoomiseks, InfraWorks Structures. Nüüd selleks, et see paan siin eksisteerib, peaks olema tarkvarad üldjuhul alati samas versioonis. Aga see plugin peaks töötama siis ka varasemate Autodesk Revit versioonidega. Igal juhul oluline on märkida, et üldjuhul tuleb see lisaks installeerida, see ei ole vaikimisi siin olemas ja kus kohast võib selle leida. No kõige lihtsam on logida sisse enda Autodeski kontole manage.autodesk.com ja leiab Revit InfraWorks update, leiab siis vastavad pluginad. Nimetusi võidakse aeg-ajal muuta, aga tuleb siis vaadata ka, mis versiooni oma siis installeerida. Minul on siin hetkel viimane versioon 2020.3 ja see on ka hetkel installeeritud. Selle leiab ka Autodesk desktop appist, kui ma klikin siin vastaval ikoonil,
juhul kui see ei ole veel installeeritud, peaksin ka siit nimekirjas selle leidma. No näiteks varasem versioon on mul siin olemas, aga minul on hetkel juba uuem versioon installeeritud. Panen selle kinni ja teen ka selle akna väiksemaks. Nüüd, kus meil on tagatud, et meil on vastavad pluginad olemas, selleks, et me saaksime neid faile importida, siis järgmine oluline samm on kontrollida, mis moodi komponente teisendatakse. Ka näiteks Autodesk Civil 3D tarkvaras. Kui me avasime InfraWorks andmebaasi, siis tegelikult toimus seejärel konverteerimine InfraWorks komponendi konverteerimine Autodesk Civil 3D komponendiks. Ja ka seal oli võimalik määrata, et mis moodi see konverteerimine toimub, milliseid stiile kasutatakse ja nii edasi. Seega ka siin Autodesk Revit tarkvaras tuleb teha midagi analoogset. Ja ma klikin siin Category Mapping nupul ja seejärel kuvatakse dialog Map Revit Categories. Vaikimisi ma näen, et minu silla ehituslikud komponendid, nii nagu ka InfraWorks tarkvaras sai neid korra põgusalt mainida, on seotud Reviti analoogse komponendiga. Kuid arvesse tuleb võtta siis seda, et praegusel hetkel, kui ma seda videot vähemasti teen, ei ole kõiki neid komponente veel Reviti komponentide andmebaasis olemas, mis tähendab seda, et jah, ma saan informatsiooni üle tuua, kuid mul ei ole võimalik kogu Reviti funksionaalsust kasutada, kui ma jääksin nende komponentide nimetuste juurde. Aga teen selle konverteerimise ära, et näidata lähemalt, mida ma sellega mõtlen. Nii et hetkel on siis vaikimisi see seadistus tehtud. Clear Overrides viib just sellele vaikimisele tasandile ka, kui ma olen midagi siin muutnud. Et tegelikult ma võin siis siduda need komponendid ka ütleme, klassikalisemate Reviti komponentidega, aga hetkel ma seda ei tee ja klikin OK. Seejärel klikin juba Import Civil Structures. Liigun asukohta, kuhu ma eksportisin IMX-faili, valin selle ja klikin Open. Nüüd toimub informatsiooni ülekandmine Autodesk Revit tarkvarasse. Peale importi mulle kuvatakse sellest sillast pealtvaade, sellepärast, et ma olen hetkel pealtvaate tasandil level 2. Kui ma tahaksin kiirelt näha nüüd 3D vaadet, siis ma kasutaksin siin ülevalt nuppu Default 3D View, teen selle kliki ja nüüd näen juba tuttavat silda siin Revit tarkvaras. Mul võib olla tulnud üle liigset infot, mida on valesti tõlgendatud, näiteks seda infot siin allosas ma antud juhul kindlasti ei taha, mistõttu ma kustutan selle ära, aga samas ma panen tähele, et kui ma ühe komponendi peal klikin, siis tegelikult on just kui lukku pantud, et kogemata ei saa seda ära kustutada. Seda näitab selline väike nööpnõe. Kui ma selle nööpnaela jätan sellisesse asendisse ja püüan seda kustutada delete klapiga, siis kuvatakse mulle hoiatus, et ma ei saa seda teha, et enne peaksin selle nööpnõela siin lahti tegema, teen kliki ja nüüd ma saan seda kustutada delete klapiga. Saan teha seda ka korraga, valin lihtsalt kõik need komponendid ja siit ülevalt riba pealt võtan unpin ja nüüd delete klap. Lihtsalt selguse huvides ma eemaldan need perifeerias olevad komponendid. Seejärel juba vaatan lähemalt. Navigeerimine on siin sarnane teistele Autodesk tarkvaradele. Kui ma hoian hiire keskmist nuppu all, saan lihtsalt nihutada. Kui ma hoian shifti ja keskmist nuppu all, saan pöörata mudelit. Ikka rull töötab suurenduse vähendusena, nii et sarnaselt klahvi kombinatsiooni. Ja kui ma siis hakkan klikkima nendel üksikutel silla ehituskomponentidel, see on siis apartment, siis ma panen tähele, et minu properties palett näitabki, et tegemist on Reviti komponendiga nimetusega Rich Apartment. Kuid asja teeb praegusel hetkel keeruliseks asjaolu, et kui ma näiteks tahaksin rakendada siin erinevaid seadeid, kas või visuaalseid seadeid, siis Reviti tarkvaras toimub alati modelleerimine komponentide põhiselt. Vastupidiselt sellele, nagu me oleme harjunud nägema käedipõhistes tarkvarades, kus modelleerimine toimub kihtide põhiselt. Ja juhul, kui me toimetame komponentide põhiselt, lähen näiteks korraks siin View baanile ja võtan Visibility Graphics, siis need komponendid on alati sisse välja lülitatavad või neid visuaalseid stiile on võimalik redigeerida, mis värvitoonides ja nii edasi. Need on komponendid, mitte siis kihid. Ja hetkel ma näen, et nendes nimekirjades tegelikult ei ole mul silla ehituskomponente, mis raskendab kindlasti mul selle mahuga hetkel edasi töötamast. Kuid üldjuhul ongi niivisi, et kui ma InfraWorksist saan ütleme selle esmase kavandi, siis nüüd ma pean hakkama täpsustama seda disaini nii ehk naa. Loomulikult mugavam oleks, kui ma saaksin hakata neid komponente redigeerima ja kui ma klikin ühel neist, siis ma tegelikult näen, et InfraWorks tarkvarast on see info üle tulnud parameetriliselt.
eks kõikidel komponentidel on parameetrid kaasatud, aga hetkel ma ei saa neid mõjutada, redigeerida veel. Võibolla hilisemas versioonis on see võimalik. Ja seetõttu on mul ka üsna keeruline siit seda informatsiooni näiteks eksportida välja mõnda avatud formaati, IFC formaati, sest ka IFC formaati eksportimisel arvestatakse vaikimisi kategooriatega ja ainult sellisel juhul seda informatsiooni suudetakse välja eksportida. IFC loomine siin Autodesk Revit tarkvaras tegelikult käib väga lihtsalt. Ma klikin file peal, seejärel võtan export, võtan IFC ja seejärel salvestan lähtuvalt siis erinevatest alamsätetest. Ma lähen siit hetkel veel korraks välja kanseliga. Ja kui ma peaksin soovima määrata, mis moodi seda infot eksporditakse IFC-sse, siis saan omakorda valida siin Options ja IFC Options. Siin ma nüüd näen, millised Reviti kategooriad või komponente, millisesse IFC klassi eksporditakse või kas need üldse eksporditakse. Juhul kui on siin kirja Not Exported, siis neid asju ei eksportita. Kui ma siis soovin filtreerida, mida eksportitakse, mida mitte, on võimalik seda kirjat kopeerida, kleepida teistes osakohtades samamoodi. Aga oluline on, et ma pean teadma IFC klassi tunnust või nimetust alati, kui ma siis soovin midagi ümber defineerida. Veel kord hetkel on mul probleem siin selles, et neid komponente, näiteks Bridge Apartment ja nii edasi, neid siin nimekirjas ei ole, mis tõttu mul puudub võimalus öelda, millena ja mis moodi IFC-sse eksportitakse. Ainsa erinevusena, ma lähen siin kanselina välja, on need plaadikomponendid, mis kuuluvad mul Generic Models alla ja seega, kui ma vaatan Export Options, IFC Options ja otsin siit gruppi Generic Models, siis need eksportitakse välja kui IFC Building Element Proxy. Seega, kui ma hetkel viiksin läbi sellise lihtsa katse, File, Export ja IFC, võin siit võtta näiteks IFC 4, Design Transfer View, siin mingid suuri olulisi muudatusi hetkel ei ole antud näite juures. Mul on võimalik vaadata, milliseid seadistusi mingi IFC formaat endas kaasab, Modify Setup, ja siin on siis see jagatud erinevatele baanidele. No, üldjuhul on oluline, et ma ka sooviksin Revit Property Sets kaasata, kuid selle näite juures on juba aimatav, et see informatsioon meil poolikult üle läheb, mis tõttu on meil lihtsalt demo hetkel. Level of Detail, Advanced, nii et siin on võimalik neid asju redigeerida, aga selleks, et ma saaksin redigeerida, ma peaksin siis olema In Session, võtan Modify Setup, nüüd siis ütlen näiteks Design Transfer View, ütlen Property Sets, ütlen OK, seejärel Browse nupp ning näitan ära, kuhu ma soovin seda eksportida, näiteks ehitajate T, IFC 4 ja panen siia Bridge Components. Lihtsalt, et hetkel eristada seda, et antud juhul on mul see mudel siia toodud kui silla komponentide algsete nimetustega, ütlen seejärel Save ja Export. Mõne hetke pärast on see export tehtud ja seejärel tuleb alati ka kontrollida, et mida me siis sinna IFC-sse eksportisime. Et enne kui me hakkame faili edastama, tuleks kindlasti teha iseseisvalt see esmane kvaliteedikontroll. IFC vaatamiseks ma kasutan hetkel Trimble Connect nimelist tarkvara, mis baas funksionaalsusena on ka tasuta hetkel alalaaditav, kasutatav. Loon seejärel New Project, panen siin nimetuseks näiteks ehitajate T ja võibolla siis ka Bridge Components. Ma ei hakka veebi põhist projekti hetkel tegema, Do Not Publish, panen Create Project ja seejärel klikin Add File to Selected Folder, desktopi peale, tööprojekt ja vastav IFC file, klikin Open, toimub siis selle ettevalmistamine. Kui ma valin siit selle vastava rea ja klikin View peal, siis ühel hetkel peaksin nägema, et minu IFC tegelikult sisaldab ainult neid pealmisi plaate ja seda just põhjusel, et mul ei olnud võimalik neid ülejäänud komponente IFC jaoks defineerida, mis moodi neid eksportitakse. Lähen siin sammu tagasi ja teen hetkel selle akna väiksemaks. Nüüd selline tagauks väga tihti oleks see, et ma lisaksin nendele komponentidele nii-öelda ülekirjutuse, mis moodi IFC tähenduses need välja eksportitakse. Ja seda saab üldjuhul teha parameetriga IFC Export As. Näiteks, kui ma kasutan siin BIM Interoperability Tools ja võtan siin Classification Manager Setup, siis seda pluginat on võimalik kasutada ka IFC
parameetrite lisamiseks valin IFC4 ja ütlen finish. Mis seejärel juhtus, kui ma vaatan manage project parameters, siis lisaks sellele, et mul on nende silla komponentide parameetrid siin, on ka parameeter IFC export as. Kui ma vaatan modify, siis see parameeter on kui tüübi parameeter. Mis on esimene probleem? Selles mõttes, et me ilmselt sooviksime hetkel lisada seda tunnust komponentidele eraldi seisvalt, aga suurem probleem on see, et nende parameetrite lisamine seal hulgas IFC export as samamoodi suhestub ikkagi konkreetse Revit komponendiga ja siit ei ole mul võimalik valida neid silla ehituskomponente, näiteks bridge abutment, ja ei jõuaks ka selle variandiga ma sisuliselt mitte kuhugi, vähemasti hetke versioonides. Et isegi kui ma püüaksin sellele komponendile läbi vastava liidestuse assign mingit teist IFC klassi tunnust anda, kas siis 4.1 või 2.3 järgi praegusel hetkel, näiteks IFC footing, valin selle ja kuna komponent on taustal omakorda valitud ja püüan assign panna, siis ma saan lihtsalt vea teate, sest sellist parameetrit selle komponendi juures ei suudetud siia aknasse lisada tekitada. Aga veel kord, üldjuhul me loome Revit tarkvaras uue sillamudeli, kasutades siis juba Reviti komponente ja seeläbi me saame ka lihtsamini selle hiljem IFC-sse eksportida. Ja muidugi sellele eelneb mitmed erinevad sammud, seal hulgas konstruktsiooni arvutused ja nii edasi.